maincé uggúa zérfua faille, fali baade íbar fua, zérfua íbar asóli bafmar namó nozané. Zar feçottú óiye maar namó nozané, zattú óiye bafor namó nozané. Ar uggúa maincé de asé mane ehón toratori loi aiccé. Íba fali tuli de asé mane ehón neká dibar ottó óiye. Toi neká dibar cómot de óiba zar feçot gattú óiye íbar bafor nam nozané. Zibáye faille íbar nam dóille ói zaibou né náki asóli bafor nam dóra foribóu? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggúa muhtaram báiye beci cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tóile añár muhtaram Molana sábottún beci ocúk, íbar amali óiye, operecon óiye. Allah taala tair biyaramore asan gorí douk, cefaye kamela ajila ata gorí douk, la bas tuhur, inshaAllah. اللهم أذهب البأس، رب الناس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Toi añár báiye buzíbolla saádde, uggúa maiyafua ek górot faille dóro, maa baf ze, zérfua íbar maa baf thík nái. Haró zérfua yíano thík nái, baf honnúa yíano thík nái. Cóñço táite faille íba honó zagattú aníyore. Toi ze góror mazé faille dhoóñr goijjé, ehón maiyafua íbar óurot diya forer. Toi óurot dibar cómot de, toi ehón zibáye faille ki íbar mikká nisbot goríbou náki maa bafor mikká nisbot goríbou? Ehón biya keéngorí dibou íbare? Óurot dibar cót, akdó neká forá dibar cót, keéngorí forá dibou? Asól maa baf zetará asé, ítara honnúa hoóidde nofaré, fatta sára lafatta ói giyói. Toi onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juab. E masala yíanor mazé awalan Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Ahzabor ayator mazé formar, قوله تعالى: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Toi ayat wadeh, foriskar. Allah subhanahu wa ta'ala formar, yáni tuáñra fuain cúain zetará asé, ítarar nisbot asóli maa baf zetará asé, ítarar mikká goríbo. Honikka faille dóro, honikka dhoóñr goijjé, lalon falon goijjé, zibáre mutabanna hoó de eriya. Toi e surotor mazé mutabanna zibá falok fua zibá asé, íbar ze honó córi ahkam, asóli maa baf zibá asé, íbar mikká ki gorá foribó? Ejraat gorá foribó. Há, bicác maa bafor betuwai no far dóro. E surotor mazé íbar woliyul amor zibá asé, garjen, íba mahkamar kadi óibo, otóba kadi ói no faille, yáni hás gorí Saudi Arobor mazé endilla lafata zodi ódde óile, e surotor mazé kadi íba woliyul amor bone. Yían Saudi Arobor nizam hísabe eriya. Etolla bóliyore bái, añár Molana sábe zanibólla saádde, ehón maiyafua íbare añáttu akdó diya forer. Buzílam, akdó forá dibar cómot de zérfua íbar maa bafor nam dóron na zorurot no. Kintu woliyul amor to zorurot, to woliyul amor honnúa bonibó? Sual no forara? Te surotor mazé kazi zibá asé woliyul amor bonibó. Tar baade yó zibá lalon falon goijjé, dhoóñr goijjé, íbar mikká nisbot gorá no zaibó. Íba woliyul amor boni no faribó. Íba garjen boni no faribó. Íba fokot mutabarre, faile khair. Íbare hossa bista diyé, dhoóñr goijjé, hábaiyé, luwaiyé, kintu balek ói gile mottor, e zibáye faille, ze manúic óiye, íbar bouttú foijjonto forda gorá foribó. Íbar fuain suain, gezzer fuain terfuain tákile ítarattún forda gorá foribó íbar lói. Hijab córi. Kiyal goijjó né? Oinno oinno begana, ajnobi za asé, morot fuainde zendilla forda gorá fore, zibáye faille íbar zérfuain loi óre, zodi morot fua ódde óile forda gorá foribó, ar zodi zibá zérfua ódde óile, zibá faille íbar morot fuainde za asé forda gorá foribó. Hatta ke zibáye faille baf buli hoi aiccé, fottí din baf dhake deriya, maa baf, íbar lói forda gorá foribó. Córi faisala. Kiyál goijjó né, ibá asli baf no. Ikká torop nisbot gorá no zaibo. Etolla nosob ziyán asé, hasob nosob, yían nizor asli ma bafor mikká gorá zaibo. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Nosse koti dara sabit. Honikkiyor eteraz nai. Kiyál goijjó né ki hoiye ehón? Zibáye faille mor bafore baf dhaker, ubare ma dhaker. Boure ma dhaker. Ma baf. Ehón añára ódde nizor fuaindor dhikká gorí bebohár gorír. Nizor fuain, zer fuain asé, morot fuain asé, holot molot. Hatta ki zodi zer fua, ódde zer fua balek óile, zibáye faille baf dhake de, baf loi forda gorá foribo. One ene ehteramon baf dhaki fariba de. Hasob nosobor etebare baf dhaki no fariba. Zibáye faille beya. Kiyál goijjó né ki hoiye de? Khotornak masala. Añárar decor maze hás gorí, ei Siciyanor maze ebbere madum hoile sohi. Ebbere ehtiyat no gore. Mafkud. Gura gura masala. Albatta, one biya dibar somot zer fua ibare bafor nam dóron zorurot no. Ijab kobul, yani tayin zaujain. Ar itar rezamondi no zorurot, itar rezamondi zorurot. Duno zonor rezamondi. Iba iballa razi, iba iballa razi endilla. Tayin zaujain. Ijab kobul. Ziba oli ulamar asé, ibar torfottún ijab óile kafi. Zodi mahkamar kazi zodi ódde óile, ibattú ma baf no tákile, e surotor maze kaziye kobul goille ói zargoi, ijab ziyán asé yían. Ar oli ulamar to kazi bonibo. To dua goba. Tui tarfor akdor neka sói zaibo, incállah. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Toi ziba azan de, fua ibare cúruttu lóti ki sistem loi ar ehón sistem loi, fua nekkar óibo, dindar óibo, toi cúruttu lóti dhakthahanat óilok, toi górot óilok, baade de asé yían, ítare iba maiyafua ók, morot ók, azan hondilla dibo de, kamat hotúnot hoibo de, baade de asé, keéngorí ar de asé fuabare bafe di faribo na azan, naki sañsai di faribo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala loi hádir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Te sualor khulasa óiye de. Gura nunu óile, fuain óile, añára Islami dormor maze furana abai ajdadi rosom hísabe soli aiyér de azan don. Ekkanor ínte azan de, ar ekká hottú ekamot de. Zodi morot fua óile, zer fua óile ekamot no de, hólla tokriban rosom endilla soli aiyér, hólla ken. To yián hoddúr foijjonto sóhi, ki wajib, hámaha azan diya foribo, naki no dileo faribo ne hono? Añí onorar muúntun añár muhtaramor sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, ze hono nunu óile, gura fuain óile, noiyariya, íbare azan don, morot fua ók, zer fua ók, yián mustahab. Honike azan no dileo hono harac nai, kintu donor maze suwab asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor feél hádisor dara, sóhi hádisor dara sabit. Yani Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla gura fua óile azan diye. Zinda niki Hozorot Abu Rafe rodiyallahu taala anhuttún rowayat, hádis corif ibá Hákime rowayat goijjé, tair Mustadrakor maze, قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة رضي الله تعالى عنها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث صحيح. Imam Tirmizi rahmatullah alaih hádis ibáre hádis sahih hoór. Óittore baáz muhaddisin ókkole hoó de odom hádis ibáre doif en hoiyé, tar baade yó Imam Tirmizi rahmatullah alai hádis ibáre sóhi en hoór. Leháza hádis ibár uore istedlal goríyore fukaha keram ókkole hoó de ki, honó noiya fuain óile íbar hanor mazé, yani hanor dhendha hottú, dhendha hor hanor ínte zaiyore azan don fokot saiyó, ekamot diba saiyó. Eçé añára eçé córo morot fua óile ekamot ó de, maiyafua óile no de, endilla hon lagen. Fokot azan mocru de saiyó. Ekamot mocru nái. Ekamotor mutaallaka duwá hádis corif asé, dunú hádis moudu, komzur, kabil lil amal no. Zinda niki? Ekamotor mutaallaka duwá hádis. Foila hádis óilde, عن حسن بن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ولد أو من ولد له مولود فأذن في أذنه اليمنى وأقام في أذنه اليسرى رفعت عنه أم الصبيان. رواه البيهقي في الشعاب وأبو يعلى، أو يعلى في مسنده. وقال الألباني موضوع. Hádis corif ibár mazé Hozrot Hásan ibne Alittú rowayat, tañí hoódde ki, ze honó gura nunú óile, íbar hoó dhendha hottún azan dibou, bandha hottún, bandha hor hanor íntin ekamot dibou. Yián hádis ibá moudu, ibár honó asal nái. Ar uggwá hádis, Hozrot Abi Said, عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسن بن علي وأقام في أذن اليسرى، رواه البيهقي. Yani, Hozrot Abu Saidottu rowayat, Ibne Abbas radiyallahu taala anhumattú rowayat, hádis corif óilde ki, yani, zeéñtte Hásan ibne Ali radiyallahu taala anhu zeéñtte óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame dhendha hottún azan diyé, bandha hor hanor íntin ekamot diyé. Yián misá hotá, hádis ibá moudu, ibá luwa no za, etolla dunú hádis doif dé. Yani, ekamotor mutaallaka zibá, zibá gaire mocru, yián sóhi no. Tóile mustahab hoddúr, yani fokot noiya nunú óile íbare dhendha hor íntin, dhendha hor hanor íntin zai azan don fokot. Ekamot gaire mocru. Yián mustahab, yián wajib ó no, foroz ó no. Honikka zodi azan no dile honó haraj nái. Buijjó né hotá? Toi fukaha keram ókkole ciz yiánor mazé azan donor mazé hékmot boyan goijjé de, ér bútore azanor roó fúnile bóle cóitan dagói. Duniyar mazé zettó noiya natina fuain aile cóitane sairó háttú berai dóre, íbare honókkan hóraf goríbolla, hóraf rasta dehái dibolla, endilla honó torika cóitane híla goré. Zettó fua ónor sáte sáte zettó azan de, cóitan dase fua íbattú dure zagói, ar bura waswasa di no fare. Endilla hoiyóre bas fukaha keram ókkole mane tabir goré. Buijjó né ki hoiyí? Yián honó hádisor hotá no, kintu fukaha keram ókkolor ijtihadi hotá. Toi étolla bóli óre murubbi ókkol, hás gorí óre noiya nunú óile, fua óile, azanor mutaallaka mustahab, wajib ó no, foroz ó no. Honikka no dile honó osubida nái, dile sowab. Wa amma ekamot zibá, zibá gaire mocru. Ibá córiyotor mazé nái. Acá gorí eddúr foijjonto añár muhtaram sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.